Kardom kadokave aphanta, lang-iktha nangtum seme, labangso photo kelang pen nangtum kosonlo. Neli ke ketheklong pen masi imek kri bu verelo. Chijinso si dun-e dun nangtum. Nangtum seme lang pangchingtha. Jo, mat hem asar pine neli abang amen achinilo. Seme alangli chepadukpik jo. Ho anung abangke ha nanghor. Lapen pu aphrang abangke oso bihek lang ta badet. Ako hala labang themuchotlo, laso oso aphan seme jo. Dei, thengthe si panghorbom. Kelang pen masi imek kri bu verelo. Masi lahai kesung pen ilitum kosonlo chepajok thekpo. Chethanlo pati biti jutkoklo don nangtum. Lahai kesung ilitum jongsi chepajokji pute neli ahin pen kamatha abangke, Arleng kethe atum, non council kachari atum kamatha parsik vek nai. Diphu pen kilometer isi hini le damlo pute lason loklo. Itum tovar kaheno pen danglok. Dei. Chojor cholan. Oh, inglong arit pen ha nanghorpo. Ladak Diphu bojar an chojor dunpo. La ha nang-et ta ke-ong nai lo, 200, 300 lo. Lapensi asomar amat hem isi kachelanai. Aningkan ningkan lo, arnisi nivet ta kali. Lasi Arleng kethe kachari atum, nangtum matha parsik pen kachongdat avarsai nangtum ripi asonte mesenji lapen asap aso, aso asa avoreng varsai Karbi atum aphan le kipi pa-ong asonte non lason kesung seme ilitum chetong-o-edetji. Karbi atum ke sakori klem ta aphai hisap un. Seme bang akhai ke sakori klem ta aphai hisap un-e. Lasi pini nangtum aphan neli nangpaklang a-video ke lahelo, neli pu Facebook langbom langbom masi dei, laso photo theklonglok masi neli ekdom imek kri boring masi neli le rapdunji ta neli ta jakong avedet masi neli ining chekhang-e pen masi a-photo abang download detlo, amatsi neli asapso clip nangtum aphan nangvanpilo. Lasi nangtum neli kopine chokche do pute nangtum diya pon-ikdetnon. Seme laso photo kelang pen nangtum seme matha-iktha, munthi-iktha. Nangtum aning kosonlo nangtum kamatha comment along pachini-iknon.